Hey og vælkomin á Sandin á G-festivalinum. Her verður gjørt klárt til at byrja í morgin, tá ið Lucky Lo fer á pall. Og so fara vit eisini at hoyra sjálvandi Eivør, sum vit øll nokk kenna, spæla beint aftan fyri meg. Og aftan á hana so kemur stóri Saint Levant at spæla. Hann bleiv kendur á TikTok, og eg rokni við, tey allarflestu av okkum, sum hava verið á TikTok, hava hoyrt um hann fyrr. Hvis vit fara yvir á spæliplássið, so kann man eisini hoyra Tamaru, man kann hoyra Dania og Tausen, og so fer Benjamin Rajani at leggja út og byrja allan festivalin í morgin. Seinni so verður tað ball við Majus DC, Jazzy Gold fer at spæla. Og eg gleði meg eisini ræðuliga nógv at hoyra LaFleur inni í Fjósinum. Eg haldi, tað verður eitt ræðuliga feitt ball. Og hvis man hevur hug til at dansa við oyrabúffuna og gera seg sindur til grin, so kann man eisini fara til Silent Disco. Tí at runt umkring á festivalinum, so fara vit at hava Silent Disco, har tú fært eitt oyrabúffar á, og so fert tú at hoyra tónleik, sum eingin annar hoyrir. Har verður ein DJ, sum spælir, og so kanst tú bara dansa og hava tað skeg. Vit fara at hoyra Supervision í Fjósinum, og vit fara eisini at hoyra Sturlu Dagsland. Og tær, sum enda alt kvøldið, verða Lambrini Girls á spæliplássinum, og eg gleði meg ræðuliga nógv, so vit síggjast á G.